Hi guys, hi people. Guys, e dey really dey surprise me if I see two friends wey be say dem dey play with each other before, everything dey go well. Like if you see them, you be jealousing about them. You wan be like them. The thing dey pain me and e dey surprise me how e dey come sour, like how everything dey scatter. Who I dey talk so? I dey talk about our popular Nollywood actress Tonto Dike with her bestie wey dey call Bobrisky, that is Bobrisky. So Bob with Tonto Dike, they are no longer friends. Like e gone sour. Wetin go wrong? Wetin happen? They dey travel to Dubai, they dey take private jet, they dey go everywhere together, they dey do everything together. When I mean bestie, bestie was bestie. But today e gone sour. When I mean gone sour, e gone sour. And the one wey dey surprise me be say if una see the name and curse wey be say Bobrisky dey lay on Tonto Dike, I go allow una watch the video by una sef. Una go see the video by una sef now. Me no be say na me just dey talk am, una go hear the video. The thing dey surprise me, and Bobrisky still dey talk am say Tonto Dike dey hold am money. If Tonto Dike wants, make him wey be Bobrisky, our cross gender, leave am alone. Say Tonto Dike has to pay that 5 million naira wey be say Tonto Dike dey owe him. If not, say him no go comot hand from Tonto Dike matter, and he no go comot hand for Tonto Dike waist. E go continue to dey lay curse on him. E go continue to dey curse am until popular Nollywood actress wey dey call Tonto Dike until pay am that money. My people, this matter within these two people, the thing dey long, like the thing dey stretch dey go. I don't know if na true say Tonto Dike hold am money. Personally, if na me, say I dey hold am that money, I go come quarrel, I go pay am. So if Tonto Dike true true know say e dey owe Bobrisky that money, what is 5 million naira? Make e carry that 5 million naira give am, so that she go get her life and her peace. If you really want say, I know say I no too like Bob o, no be say I like Bob o, because Bob talk too much and he lie too much. But for this case, na me I dey talk say if na true say Tonto Dike owe Bob wey e risky, our cross gender, Eko of Lagos. If you know say she dey hold am true true this 5 million, make e find a way and pay her this money. So you go leave her alone, comot the hand for her body and comot her hand for her waist. Make e no let Bob wey e risky dey insult am, dey curse am every day like this. For me personally, I no dey like insult for body. So if I see somebody dey lay curse on person like this, dey insult am, e dey pain me well well. Especially the kind of person or the kind of position wey be say popular Nollywood actress Tonto Dike dey right now. E no need all this kind thing for body. If you know say you and Bob wey e risky no dey again, and she have been saying it not today, right from the very beginning. Bobrisky dey talk am say Tonto Dike dey owe am money. That means there is something like truth there, because she has been saying it. So my people, make una no get me wrong. Na wetin I think be that. So for you wey dey listen and watch me today, if you know say you get anything to contribute for this matter about Bob wey e risky dey draw our popular Nollywood actress money, say e dey hold am money, wetin you think? Make e pay am or make e no pay am, or make dem find somebody go settle down about this money matter? Wetin you think? Just leave your comment for the comment section. From Ada Universe TV, I go see una again for my next video. Thank you guys and God bless. Just as I talked before, I said if Tonto Dike no dey owe this girl money, I'm not sure say Bob wey e risky go still dey draw this money more than 1 year now. She still dey come out every day dey draw Tonto Dike money. So I think, I don't know, I'm not sure, I'm not there. I dey begin dey believe Bob say it's true. It's probably say Tonto Dike dey owe her this money. So make una talk put if Tonto Dike need to pay her this money back or not. And make una listen the way Bob wey e risky dey lay curse on Tonto Dike. The thing is just too much. Like the insult just dey too much. So watch and leave your comment. I go see you now for my next video. Thank you guys and God bless. Bye bye. Aunty Tonto, bịa n'ebe a. Bịa were, come and take your food. Ekwensu, onye nzuzu, akịrịkpa azụ, ọgịnegịta, anụ ọfịa, ewu, ewu, akụna akụna, aunty akụna akụna. Please help me interpret to her if she don't understand what I'm saying. All my Igbo fans, listen to me. I'm the worst person you can ever have issues with on this Instagram. I might be very calm, but if I come for you, if my thing enter my brain, if one of my brain, if the thing loose, if the knot loose, ta, you don finish with that. Where is your foundation? Also, foundation to help people is a lie. When your gullible fans will send money to you to help people, I want to go use that money buy packet of weeds. She will smoke weed from morning till night, morning, afternoon, night. That's her breakfast, lunch, dinner.